Manang Biyana! Naimbag nga orasyo papagayam. Intay nga ro dandanggan. Di Part 9 compilation. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Isurat ngayon tayo drama kiniba sa itakat manipod kan ni pagayam tayo akaloy saan napudpod no anagan. Dear Manang Biyanang, may saa ka pensyonado. Isa may sa akon na senior citizen. Idi nabalo ak nang asawa ak manen, iti may kadwa agundaway. Katagtawan iti nasurok ak 40 tinagbalin nga asawak. Inyawid ko nga ro iti balay may, kat nagden na kami kasagasawa. Tauray kayat kukuman ngay kasarti nobyak, ngam di na paymet kayat. Tasaan kanupay, anak kasagana. Rogyak ti agsalaysay. Tatang, makiasawa akon. Dumanon ka nun dalari, pagsasaritaan tayo ti kasarmi. Ha? Ay na kayo ti makam mo. Total, dan na kamyaw. Tauri, jak kumapay kayat. Ta 20 lang taon mo. Agam, kanayon mo ti pa nagkuyog yaw ni tinubyaw mo. Saan na balay ta nasingpot ni Larry, tatang? Sapay ko mga raod, ta saan itong agbaliw. Sapay ko tag na na yung ti kinasingpot na. Tapno awan to, ti pagbabawiya malo. Makiasawan ti anak mo, Kaloy. Huwag nga raod, asawaan dan. Hayag kasaran ti anak ko. Hanggang data, saan tapaya nagkasar? Dumteng to day taa. Mabuti nga makikasarkan ka. Tama nga no al-alyaan nakday di asawam. Kunamat aman nangimon idi si bibiyag pay. Saan? Mawatan na dayjay. Natay nga rudin. Agimon pa'y laang. Sana bale, taagdenden natamutin. Kay, kasanap, pag naidan nyo nga asawa, itatanalpasan ti kasaryaw. Makipagnaid kami pa ila kumakanda kayo, tatang. Tagi patakder kami pa iti balay mi. Unta tang, parogyan men, ti patakder mi balay may. Ay, katwina. Sana problema dahi ta. Sige, nagnaid kay lata dito balay. Tawan mo't kadwami ka ni nanang yaw. Ang damot ten pamilya dagiti kakabsat mo malaw. Katadadan iti lugar dagiti asawa da. O sige nga ro, tatang. Sana bale, tumulong kami itian naman na magastos diti balay. Bakit? Bakit? Kadigdigos dagiti asawa. Rabrabi nagdigos da. Kat gagangay na. Aghani mo da nga ron. Nang rikap da niti silid da bakit? Ay kat agsukat dan Ha? Ay sos, inidabdan ti silaw da. Kat maturog da siguro ay. Aha! Imposible Nabasa pa'y latibok na maturog dan. Aha! Apay akas na tiisom mo, Kaloy. Ay, umay kan. Mapantamatan iti silid ta. Merci. Ay, umunakan. Ha? Sa anak pa makaturog. Sumaruno ak no madamdama. Umay kakit din. Santa pa'y bata maturog. Agis istoryata pa'y baka. Rumarak, Kaloy. Papanamanan. At dalamapan ko gatangan. Malaman. Nanikan nakman iti kwarta. Ay, mano. 5,000 at dagatanga. Nagdakalan. Sige, imutan naktasinaan kan, Kaloy. Ha? Ay, sana. Di ka kadyag sasaw iti sinsina. Mabitlaan. Indak mangalay iti kwarta. Sana ka nagbinulan, Larry. Anya, amangan lumasikugan pa kay. Tsaka mo, Wan sama, takanayo na ka makabakbakwar. Kan kanayo na nga agulaw. Intan to agpakita ti doktor ba kay? Wan, Larry. Ay, nalagsaya atin lumasikugan.
Madaan ta adahos iti anak mo kasta. Wan nga ron ang damot pagsayaatan na ti kaandata di ti balay da tatang. Taada ni Nanang Mercy akatulungak, ang mga awirto iti anak ta no bilang laan. Ay ko na. Adan to pa imang patanggad kan ka Tanay, adamang nga ron trabaho. Wala kay. Ubing pa yung ni Nana Mercy. Ta nasurukla 40 na. Napigsapay nga agaw aware. Kain ubing pay. Isu nga ure aganak ka iti nga pulaw. Awang problema. Taad dati agsyuman kan ka akatulungan ta mga aware ka dagiti anak ta. Uwan angam, sobra mo ta sa nga pulong anak. Diyak ka ba alanday ta? Uray upat 105, mabalinan. Mersay, aldawan. Apay, di ka pala bumagon dita. Apay, maditirik na. Ay, madingarod ti rusok ko kaloy. Awan gaganay gayak. Enya, ay, apay ay. Enyat kindan mo aya. Awan mo, makapangpanganak itipyas kan kalamansi. Ha! Di ka pa'y nangan itiin na ko'y. Mangan kan itinalsam. Kayat ko nga rod, bareng sumarantaak. Alan yalaan nak itipyas kan kalamansi. Pala ko maitipyas. Kitawan mo't mula tapyas. Katingkag biro ka! No awan isang put mo apyas kan kalamansi. Nasaysaya at laadi ka nagaw-awid dito'y balay, kaloy! Ha! Nanang, kuyo gandak man. Papanam ay anak ko. Inak ko magpa-check up ta sa anak kon anak binulan. Ang mga numasikuka kon. Kasta aya. Ay, mala, kuyugan ka. Uray maditiriknak. Ikarigata kanak ko. Ha? Anyat mariknayo ayan nanang. Aglaladutak nga rod anak ko. Basta. Diyak maawatan ti bagik. Kaslagda kayat ko akanon. Diyak amunoan niya da itataraon. Maditirusok ko. Nagulawak. Ala, agpada tayo mat ni ti marikrik na. Kastamat laang ti marikrik na kita. Ngampasat siguro ti panaginaw ko daytoy. Wan siguro sige, mabit lang nga rodan ako tagrubwatak. Kuyugan ka. Kumusta ti resulta ti check up mo, malaw? Masikuga ka talaga, nanang. Ay kat nasaya at Uwan, nanang. Nagkapon nyo. Ape, anak kabaybayag kayo. Itay pa lang aur-urayan kayo. Napanak mo't nagpa-check up iti doktor, anak ko. Ha? Anya timpa check up yo? Ay, agpada ta. Masikugak mo. Aniya? Anya amat to. Agpada kami mo't gaya mamasikog ka ni nanang. Ubing pa'y mo't ni Nana kag binulan pa'y lang. Aging kat ag binulan ti babae, mabalin na petag siko, bakit? Kasano nga ro da matulungan na kinto nagpasngayak ngay. Nagdudan kaming tumat nga aganak. Imbis nga iso kumamat ti katulungan. Nalaala sa nabalay. Bayabak to ni Nanang ko, tay sunto tibang patanggad kang kamalo. Di lagbay. Lakay kan bakit dan nga masango da pa'y latagan ng anak. Baybayam ka di idan, bakit? Laglagi pa yung abindisyon ti anak. Iso di mo babalawan ni Nana nga nagsikaw. Uray kas di titawon na. Ay na! Ay, nasapay ko ba? Talalaki to'y sikog mo. Bakit? Tatlo ada junior ko. Ay, nagpa-apros ta dyan mo. Apros. Ay, lalaki ka. Ay, anak, wag. Tatlo ada junior. May ka ni Nanang mo. Tanay, pasi ka babae na giti na una kakabsat mo. Apay, kanyat sa ngita, Mersay. No abmok laba karga anak. Dak ko maimpalupos nagsikuga. Na, apay ay akasta ka. Rumbang ko mga agragsak ka. Tandang tumanin anak na. Lakay kan bakatan. Ngam agkikyadak pa'y ladita nga agsiksikong. Kababain. O, pero bangay bain mo. Na nagayatan dati pa nagsikog mo. Kaya nagasawa tamay.
Masikog ti anak mo sa masikog akmat. Anyalat sa dagiti taon ngay. Awan bibiyang dagita tattao. Ha? Umapal na kindi uray la kaya ka. Makaputo takpay lang. Kan uray kasta ti edad mo. Ket agsikog kapay bakag. Isong agragsak takit day. Pagyamanan tati sa bali manay na bendisyon. Kaya ti apo ka data. Ina, naimbag pa'y kadalari kang malaw. Tadanto nanak na. Kakaskasar dalang ng masikugan. Ay, wala. Kansala ni maluti masikaw barok. Pati ni bakit ko. Ha? Aha? Di ka namang rabak tatakalay. Masikog ni Nana Mirsay. Wag! Nagkindanda nagsikog ka ni malunga anak may. Ang daman ni nauna nga anak ko. Nukas ka sanaw. Ay, bunan niya. Tamay kadwa nga asawa yun ni Nana Mirsay. Ay, naimbag kayo, pay. Ngayon siya ka? Awan? Nabayagan nagdandan na kami kang bagakaw. Yung mo ang payuray may saan na bukal may. Ay, agagat ka nga binabaro. Awan nila tamit. Iswa nakapapal kaya talaga, tata. Ay, sana all. Ay na, nabanog ako namang isalsala kini baby. Agsangit matlat ta. Ay na, uray to'y adim, nalampay. Hawampay kasi nublat mat nga gawawin. Hawampay katulungan mat. Takasano, makigidgiddan kay tumang agsiksikog. Ha? Imbis na matulungan da ka mga wawin itapo ko yung sana na. Tanakigiddan kay matanaga na. Ala, pasensya ka na nako. Yag mo ni baby. Tadwada nga uba Ay, Duwada sana. nga isalak. Sana, ang mga namaybatan nyo pa layda. Sana bali, kau may nikatuga nga kababae itong bigat. O may nakanutulungan. Ay, hadal na kamanod lari. Makikiyak di ka. Kinikinak itay. Iso akikyun ka mo't. Ay, ang baston. Ay, namabanugak ang makiki. Daytoy pa. Gustong ko nagmat. Sa kanil. Ay, talaga ba? Ay, kutoy na pintas nga asawa ko. Dananang kanta. Ay, tanda ka ko. Agkinkin ni kidamat lakay. Nunay ka. Wala ron. Imapaldan sa manang bakit. Nagpensyon kan kaloy. Wan. Apay, aday pagatang mo. Ikanak man iti kwarta. Kaagawid ak ijay lugar mi. Manay, kanayon ka lang agawin. Kaili ko nga ro, dagiti dadakkel ko. Alan 5,000 laeng. Puyugan ka na. Saaneng, adayo ti biyahe, maulaw ka laeng. Siaklatan, agsubli ak tumutlan no bigat. Sige nga, Rod. Mapilpilit kan samot laeng. Ibagam mapilpilitan ka, tauray jakon ang subsubli ditoy. Ha? Ay, saan? Saan ka mapilpilitan? Bakit? Sige, ikan ka. Tatang, lumasin kami iti pagnaldan, tanalpasan ti balay mi. Katuwa na. Masaya at may tanalpasan ti balayaw. Wan tatang, panawan da kayon kaninanang di ti balay. Wan, awan problema iti dayta. Sa nabalay, tanda ni Mersay kan ti anak na yakan kanwak ti balay. Kaloy, masikugak manen. Anya? Ay no, ay nagsaya atay. Ang daman ni pasikat kon kadagiti awan anak na. Ay, kwarta man nga rod, tadagatanga. Sige, manuti ka sa pulam. 5,000 laeng. Ha? Ako sa ramaya iti kwarta. Ha? Awan ba't makita agad gatangan?
Igat-gatangak dananang kantatang ko iti kasapulan day je balay. Sige nga, Rod. Mabitlaan tayo ka. Lukas ta? Masikog ba ni Nana Mirsay? Wan! Awanan! Inatiw ka pa ng barok. Pati dyan, manugang ko. Nalumbaan, bida. Ay? Talaga mo na. Ang napigpigsan sa amin ti dara ni Nana Mirsay, yung kayaw? Ha? Anyat kaya't mo asawan? Saan yung mga karuprupa di puto iyaw? Ni mo Nana Mirsay, di kayong ingas na. Ha? Masigurado at di sumarunong tong anak bay. Kayang ingas kunton. Kaano-kano ang makarwar tayo dito ospital? Intong bigat ka no bakit? Ay na. Singin dagit ang dakta. Mirsay. Kahit lalaki na. Mana! Tarda. Biyana! Nagtatapos na ditiyagong na. At naman ipasikat ko ka dagiti kakaruba. Kanda. Ha? Aguray ka. Oh, apay nga ap-aprosam tagong mo, Kaloy. Sa anak ba't anatangos? Kastamat kan ka. Hanggang... Ay. Apa yan nagtatangos na gitimpas ngay mo? Ha? Apay ngay. Sino ti malada iti agong mercy? Oh, kumusta ka, Mercy? Bakit ka nandito? Oo, kasi kumustahin ko kayo ng mga anak natin. Ha? Kanyang anak natin ti bagbagab. Sika! Mercy! Sino na ito'y natangos sa lalaki? Kwa, Kaloy. Nakakaintindi ako ng Ilocano. Ako, boyfriend Mercy. Ako ang ama ng anak namin. Ano? Mercy, undo ka dito ibagbaga na ito'y lalaki. Pakawadan na ko, mga Kaloy. Ha? Kanyang kaya't mo asawa, Mercy. Ni Eduardo, ti amadagiti anak ko, Kaloy. Ano? Ha? Pakakasalan ko si Mercy kasi mahal na mahal ko siya. Apay na aramin mo, tikas ti kanyang Mercy. Apay! Ididamo kasla jackpot yan ti imbagan ni Mercy. Dajak ni namnama aliputan nga. Kat pati pa'y gayam ti naunang anak may, saan gayam nagtaod kanyak. Iso ang nasakitanak iti husto. Nang runa katimpatag ko dagiti ubeng, nga impasikat ko kadagiti karubak. Tati amok talaga nagtaod kanyak, ngam nagbidutak gayam. Pimanaw da nga rod kadjakon amo no sa dino tayan dayta. Alakastan, pipagayam mo, Kaloy. Bueno, papagayam, di tanti nagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Kaloy. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos parity script kan drama ni Jenna Almoite. Diyos tangina, kada kayo. Amen. Manang Biyanan! Isurat ngayon tayo basa ka ni drama itakat manipod ka ni pagayam hingga saan na pudpud no anagat. Dear Manang Biyanang, grabe ti kinapaidam ti asawak, kat iso ti pagtarayan ti istoryak. Ado edi ti mula mi prutas, kat agungat no adda dumawat. Umanay la pangapapaan na kanyak, tagi padawat akiti bunga dagiti mula me. Rogyak ti agsalaysay. Asido tinagpuro si Timula ka papaya di taparaangan inga. Apay nga indimla nga injay bunga na. Kano pito na injay amain. Ay, ni Isidro akaruba. Ah. Di mawat kasagpawan na kano iti sardinas. Ha!
Naglaing mo dagita kaaruban. Tanam-nam ayan dala timulak. Nagrigriga ta ka nagmula iti dayja papaya. Dawatan dalang. Ay na, bay-bay amon. Uray taado pa'y mat ijay umatimula ta apapaya. Maditikas ta nga ramid da. Agmula da kumabit Tapnusan la aday tagdaw-dawat teraramidin da. May salaeng ti dinawat na. Di ka kadiagim imaw, tamaditikas ta. Ay! Kasano ajak imutan nida? Kano nagsasadot da nga agmula? Day talag daw-dawat ti paglaingan da. Kat si kamag, ingga. Saan aga pao ta dumawat da? Kat ikam idadagusan. Iso nga agruam da. Ta itid kam ngamin nga itid. Ingga! Ay! Ayan tay pintel pen. Adda ijay cabinet ijay kwartaw. Apay, an-anwang ti pentel pine. Suratak dagiti bunga ti papaya. Suratak iti bawal ang libray. Tapno mangriknada. Ni, nalumot kaya man dagiti bunga ti rambutan nyo, nanang. Ay wan, nagadaw, inkay mang purus tapno maramanan dagiti apukaw, Diyosay. Uy man, uray kat nababamot. Ay, ni tata nga ay napanan na. Napan ijay umana. Napan na sinibugan dagijay mula na apitsay. Ay, nagmula ni tatang iti pitsay. Nanakaw. Ay, dumawatak mga rod iti kubagyo. Tay nakagpuros iti rambutan. Isumula bimasit ti bunga di rambutan Tempadawa mo manayin ingga. Jay anak mo ti dimawat ni Diyosay. Ay, nagsadot nga binjasawa na. Jay lagman maniho ti ambuna. Di pa'y makamula bay. Na, iso nga rod mo ti trabaho na. Driver iti tricycle. Kadamat ko ding di tricycle na. Agmula ko maano kas jay nga awan biyahe na. Adda ka no dagitay mula da. Ngam awan pa'y bunga na. Ado, pambarda. Sadot na kidia, isot amaw. Day talag nam-nam ay ti amuda nga aramidain. Awan babayin da. Isidro lakay, ingka man dumawat iti bunga ti rambutan da na ingga. Inalag humatang ni Jilay. Takababay ti dumanawat bakay. Jak kayat ti rambutan ijay ilay. Kay kayat ko di rambutan da tatainsaw tanasamit. Ay, Alan-ala kay, di rambutan ti may sa pagin inawa. nagadumot na pag ininawan bakay. Mababayin ako na mapandumaw dawat. Ano sa mun naimbag tula numalpas ti panaginaw ko. Kan kakaiso nang ado ti mula ti kaaruba tayo prutas. Asidag ti pagdawatam, di kan mapan ijay ilay. Tadyak kayat ti aguray iti mabayang. Mala, mabilang raw. Gumata nga man iti bunga rambutan nyo nanay nga. Iso nga min ti pagininawan ni bakakaw. Ay na, di mon bayadan. Ingkalatan mangala isidraw. Saan mi nga ilaklakaw? Sayang mutlaang tamargragregdan. Ay sige mga rod na. Agyaman Hoy! Nagkunang agpuros ka iti bunga ti rambutan may isidraw. Ha? Kwa, impakadak ka ni nanay nga tata. Aginaw nga min ni bakakaw. Kaya ito iti may sa pagininawan na. Ha! Maalam pala ti umisem iti kasta nga raramidan. Ha? Ay! Bayadam ti pinuros mo isidraw. Ay kawin na ha tata. Husto daytan. Hiyag mo dayta tayo nakikilaw. Balasubas kayo akaruba. Awan babay niyaw. Pinabayadan pa'y laang magkat pagin inawan nga ro di asawa na timulam arambutan. Kahit tunggal aginaw. Dagiti mulak ti pagdiskitaran na paginawan. Naglaingin ngay. Ha? Agmula dagamin mo iti prutas. Tapno saan dangag daw-dawat. Ay nalakay, sagpaminsan damot la dumawat. Sagpaminsyam. Kunam. Tasan lanam na minsan adimbawat da. Agdadawat dakit diya. Kabagising ka, gumatangak man itiniyugyaw. Nagaddayo mga minijay ilay. Mabanogak ngagbiyahe. Uray talo labukal.
Ay na, di mon bayadan ka ba, guys? Ang awan mo't umulay. Iso nga ruda kadwak nga may tiapo ko, tay iso ti pagulyag ka ba, guys? Ay wun anya. Nalaingkot ni Totoy nga umulay. Ala, ngamnay, agan anad tapno saan amatinag. Lakay, nakita ka dimawat ni Nana saling itinyog danana inga. Inga man mo't dumawat. Makapangpanganak iti kakaruyan anyog. Anya? Ha? Nagkakana mo, ti ba kapangpanganan ba kay? Alamot tan alakay. Makapangpanganak una yan. Sige, tabayadak. Tapno saan na nakababain? Adda ni Tata Insaw na na. Awan, baraw, adda dinarayan na akasar. Apay aya. Anya nga tanga oras ng sumampay? Gumata nga kumaitibunga nyugyaw. Angam ni Tata Inso kumati pangipakadaak, tapno saan manangagungay. Adakan ka no urayang baraw. Ang mga numarabyan day dya sumangpal. Ay, marabiyang magaya. Ay, sapay agana ni baka ko ang mga nitinyaw. Ay kat mga alakan isunala ang tawan umulay. Siya ko na ha? Kabala mo ti umuli na na. Sige, mga alakalat nga rudan. Siyakton ti makaamu amang ibagakin nila kay ikaw. Kinsan mon abayadan isidraw. Talaga na puskol ti panagrup-rupan na kita tao. Bayadak tapno di ka nagungot insaw. Bayadak ti dinawat daanyog. Manaw, ti kayat mo abayad na. Nagkuna nga ba nga gipadawat ka? Kababain mat nga raw dagim imaut. Isu abayada ka tapno di kan sumanaaw. Bayadam nga. Kwarta mo lang ti pagbayad mo kanyak. Tain rimit ko ang naglakwak itipin niya ti pagbayad mo. Ha? Iso adinak man ulawin si kainda. Ay, ngayon tayo bunang ko na ya. Ay, Nay, papanamon ngay insaw. Ay na insaw. Apay apinukan mo matantingawg. wala. Tapno awanan ti dumawat itibunga na. Anya? Ay, Anya aklasa iti panagpampanunot yadakan ka? Sayang tinyog ta. Manu atawan nga inay-aywanan ta. Ita, pinukan mo laang akaslawan ang yaman na. agruam da kita tataw. Day talag nam-nam ay tiyang mudang aramidan. Suron kon. Isidro lakay. Inka man dumawat iti lansunis danana inka. Ha? Apay, di pala nalpas ti panaginaw mo ay ha? Unay medatan? Baong kalabawang magkanya? Kaya mo lang arudan na nakaimimo ni Tata Insaw. Iturturod mon ati mapandumawat lakay. Makapangpanganak una yan. Nakitak namin di lansunis da. Nagdadakkel. Ay, pabay na naktumanan ni Tata Insaw. Ano samon naimbag tulaang lumalampas akon ti panaginaw ko. Ay, mababay na kaw. Ano samon alakay, tawan mat ngamin prutas ta. Kay mulmula pa'y may lang amin dagiti prutas ng mula. Mabayag pa'y sakbay ngagbunga dagijay. Tasimpay, kaum umay tapay may lang amin iti daytoy a lugar. Wen, isungain ka pala dumawat Wano ba yadam? Tapno saan nga agungot ni Tata Ingo? Ay, Insaw! Apay ngay apinukan mo matuntilan sulis ta. Ti kunam jak nakita ti panagdawat dayjay nga isidraw. Pinadawatan manan. Binayadan na. Dahil man nay, sangagasaw. Sang gagasaw. Kenutuhan rin ti panangilako iti may sakilaw. Insaw. Iso akas talangan ti rumbang iti day talan sunes. Ta daw-dawatan dan tumilang. Ay na, sayang Insaw. Ay unay kamatan. Nakasaysayang. Auntie, umay kami man. Ay na, di ba kaanakan? Da kayo magayam. Ay nasaya at may tanakapasyar kaya. Mala, sumra kaya. Naggapo kami dita balay danana, ante. Di mauas kami. Tadamag ko nga ado kano ti prutas yo. Ayun naggigidan nagbunga ti rambutan. Kanaluuman dagiti papaya.
Adalang ka, atays, abukado, kunda dumapay. Timing nga ro dati yung may miyan tay. Ay, wen, nangkal ngay. Nagpailay, napanain lako tilayakan aban na. Talaga nga ado timula yun, tiya. Ay katun abaraw, tanagagat met nga agmula-mula ni Uncle Mau. Adun sa pay kano ti bunga tinyugyo. Kuna ni nanang. Ay, awanin pinukan ni Uncle mo baraw. Pati jay lanson ay nagsayang pinukan na. Ha? Apay ngay? Ay ikwa, sukatan na kanoy ti sa balay. Ada kayo gaya manangkal. Kumusta? Anya dagita imat yung anak kabag si ka Jipa. Prutas sa mga dagita. Unang kal. Napan kami nagburas iti prutas yaw. Baybayadak kanyan tingin di na awatan. Anya? Agyaman kami ang gala. Talaga nagbaknang kayo iti prutas dito ya. Saan akaskada kami ijay syudad a Pasig ang magatang. Saan pa'y apres ko nagiti prutas alako ijay. Ay, sige angkel. Patuloyin main tamangan magtudaw. Agyaman kami manen ha. Kastoy tirumboy ka dagito. Ay na, inso aya. Di mo po kanan dagiti prutas ta Apay ngay lakay. Kasta tirumboy ka dagita. Tapno awanan ti dawatan dagiti agdadawat at ataw. Unay kan aya insaw. Nasakit tinakam ka iti panangtad mo iti prutas iti dayjay ajiba. Agasan, hinambag tinalada prutas. Baybayadan na, ngumjak inawat, taka anak akmag. Kansag paminsan met lang nga umay da pumasyar. Ay, basta po ka nag-amin na namulak. Tapno awanan ti subsublyan dadaw-dawatan. Anya? Papanamanan lakay. Inaman nagmula iti prutasin, abakay. Nagadulang arudan dagi jay imulam. Kan addan sabong da. Agbungadan lakay. Nayunak pa'y dagiti mula ta. Taure, kanayon kang nga ginaw. Di sigurado nga damula ta pag ginawa maprutas. Unay kat nga agpayso day di apanaginaw kong. Dagitay matmula ti kaarupa ti naging inawang. Awang kano dagitay mula ni Tata Inso nga prutas ay. Pinukan na magkano amin ayon ko na ni Nanay Inga. Apay nga ta pinukan na lakay. Diyan mo sukatan na siguro Ay, nakaapa-apal dagiti karuba. Nagaduti bunga dagiti prutas da iti arubayan da. Basol mo mo lang no apay pinukang ko dagijay. Naglaing kanto mo ngamin nga gipadawat. Di kag pabasaul ta si katakim basaul. Gapo iti nakaro akin na imot mo dayta. Grabe iti kasta nga ugalim. No amok la kumaakasta ti ugalim, idi agar-aram kapay lakanya. Diyak kumanakikaskasarkan ka. Anya? Inlaklakay mo ti kinaimot mo. Pukanam pa yan, tinagregregatam nga imulmula. Gapo iti nakaro akin na imot mo. Ay nalabos kan. Ay, di ka madanagan. Tagmula manay. Manopay atawan ti orayan. Sagbo nga manan. Naimbag no si bibiyag tanto pa ay. Di ka madanagan. Dagitay mabiit nga bunga ti imulak Inga. Gimatang kamat iti maimulaan niya og insaw. Wain. Dahitay nyo ka mabiit nga bunga dahitaw eh. Kaya dagiti daduma pa yung ginatang ko, ka mabiit mo't lang agbunga dagitaw eh. Bala, tulungan ka nga rod nga agmula dita paraangan. Saan adita paraangan ti pagmulaak? Sa dino nga raw. Ije Baker. At dadagata ije Baker. Iso nga ije ti pagmulaak. Anya, ay sus, nagadayo ijay. Kan bakbakir ijay, rangkis pay, nagsamag. Dalosak Naglawa dito asideg ti balay a pagmulaam. Ngamapay nga ijay pay la nakaadayo lang arudan. Nagsamag pay kan rangkis. May mayat nga ron ijay, tanalambang. Saan ang makita dagiti agdadawat? Anya. Ay, maluman ngam awan payla ni Inso. Ay na, makapadanag mo't na di atao. Ayan na nga tangay.
Inga. Inga. Ay, agi amanak, isunti sumungad. Hala, natumba matang di asawa. Ay, insaw! Ay, nadandani kan insaw. Naimbag ata saan apoy sunos jay ulig anang kagat dita sakam. Naimbag tasan agrabay. Tana itaray da kapay dito ospital. Ay, kunalan wada kun di langit. Ay, naimbag ta nagbiagak ay. Day tangamin di bagbagakan ka. Sorry, bakit? Jakon mapanay di bakir. Promise. Ay, Madenga! Kumusta ka ni Tata Insaw? nadamag mi tinapasamak kini Tata Insaw. Isu nga imay kami dito ospital nana. Ay nasaya atan, naispalon iti pagad balasang ka. At dagayam mi aprutas. Agduduma aprutas da kita, oy. Uy, Tata, nana, nagbungan dagitay mula mi. Kat itatada kami ti adda mula na. Da kami matimangtad kada kayo. Unta na, agsubalit kami makada kayo, ha? Gaputa pinagpadawatan na kambiday. Da kami mat itatimang time. Ay, pasensya kayo na barok. Balasang kaw. No kanayon kayo pagsawan iday. Gapo iti pa nagdaw-dawat yaw. Paspasensyaan da ka. Ha? Awan day jay kada kami, Tata. Maawatan da kayo. Nagpakawan ti asawa kadagiti karuba may gapoy timpakpakita na iti kalabas. Nagtalinaad mo ti kinasaya at dagiti karuba may kastamatan dagiti kakabagyan may nga uray kasjay timpakpakita ti asawak iti kalabas. Katita adalat tatay ugali ti asawa ka na imot ngam sana nakas ide kagrabe. At least ita nabawasan na basit ti kinaimot na. Alakastan to'y pagayam mo, Inga. Ayaw na yan ay ate asawam. Gapoy tinalabos sa kinaimot na dandani na lakang nga rod na isang maktibaginan. Ang malasa na balita. Babanti kas dyan na pasamakan kwa na ka nagbaliw mat. At least, ada nagbaliwan na. Wano, ada nagnakman na. Bueno, papagayam ditan, tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Inga. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Ensorat wano enyornos para iti script kan drama ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Manang Biyana! Surat ni pagayam tayo alenlen saan napudpud no anagan tintay drama kanibasan. Dear Manang Biyanang, adamat kayat ko pa'y drama kan ka. Napasamak na ito'y idibalasang kami pa'y itikasinsin ko anemia. Sana pudpud no anagan. May sentro nga mente istoryak kan kwa na. Aday di na boyfriend na kat nagnaed, iti sumagmamanungal daw, iti balayda. Ngam kalpasanday ta, pimanaw kat sana na nagpakpakita. Rugyak ti agsalaysay. Kinlay, kuyugan naman. Ijay, Gibalay da kasinsin mo, Mia, ah. mapankagaro man niya. Ha? Kaya wala, ha? Amo mo na bayagan na kursunada di kasinsin mo. Ay na, agpakuyog ka pailaan. Kabailam day ta. Alam na ta, kung mabit lang. Ang mga nuabugan naman na nakaslaman ako. Napipiano da ka, takabain na ka. Ay, ala, mabiit laang nga ron, ante. Ngam itulog ka laang igi paraangan da, ah. Ha? Pumanawak matla adagos, ta ituloy ko tilablaba, ah. Biya, adda ni Anday, pasyaron nakakanaw. Pagawidan niyo, nanang. Apay nga, ikatawan mo't aramid ang manakaw. Kun awan mo't papanam sana ya. Basta pagawidan yun.
Amo na nga adan asawa armanak pa lang. Asawa nga ibagbagamot. Balasang ka, anak kaw. Awan asawam. Tanabayagan a pinanawan na ka ni Roberto. Hanak nga pinanawan na nang. Subli anak tumatlaang ni Roberto. Napanlang nagbakasyon. In promise na nga ikasarnak ni Roberto. Ay, anak kaw. Iso nga papanawon nyo man da diyang Andy. Ibagayo man nga di balasang ti arman na. Sikan ati mangibaga. Kasarita Mia. Tadi matla pumanaw dayjay. No saan asikati makisarita kan kuana. Malan, ingka kasarita na nakaw. Kasano ko mga adda asawam ka? Balasang ka, mamiya? Adda nga rod asawak ni Roberto. Aw, nabayagan na pinanawan na ka. Saan mo nga asawa dayjay? Tadi kami nagkasar. Ang mga nod yung kasar na sa balay. Siyak lang kay ayatan ni Roberto. Aw, Isungahan ka man nga agsasawi ti kasta. Padak sa madya asawak nga. ha? Sardangan ako nga paspasyaran ande. Tawan pag-asam kanyak. Jawan asawa na ti Sir Patam. Han nga siyak nga si aasawa. Apay nga ipilit mo tibagi bayan o di nakakayatan day. Nagado babalasang di ti lugar tayo. Ngam dayjay pay amiya tinapilim. Kay iso nga rin mo ti ay tatang. Nabayagan na crush ko ni Mia. Di nakakarod kayat. Kaya na, JX na ngamin ti pagrasrason na. Ibagbaga na nga da asawa na kaawam mo. Kay, anyat amam. Ang mga na panla nagtrabaho iti sa bali a lugar. Kaya na mga ada komunikasyon da adwa. Oha, awan. Imbagatina na kanyak, manipod pimanaw jagnagan iti Robertaw. Kasaanin ang nagparparik na apulaos nga oray tiksla ko man. Anya? Isang ano sa arman ni Mia. Tapat siya nga akludan nakturayay. Mangantayo na nang. Nakagaw akon. Anyat linutom amasida, anak kaw. Paksiw nga bangos. Di paborito ni Roberto datoy. Ha? Apay nga rod atan lumanan ta plato dito'y lamisaan nga ay. Kat dudwa tamot dito'y balay. Kat plato ni Roberto Anya? Ay, Mia, anak ko aya. Madadadail santi ulom gapo iti dayjay a Robertaw. Hey, agtugaw kayo kay din. Hang kayo nga sumanaw idta. Mangantayon. Bye-bye anda ka di lang iti kayat kong aramidon. Han kayo mat nga mapapektaran iti aramidok. Ha? Sige, manganta nga rudan, anak ko. Ante, nasaysaya at siguro no ipacheck up yun ni Insan Mia iti doktor. Takas la saanan anormal jar aramidan na. Wen nga rodlin lain ka anakan. Ipakita yu iti psychiatrist, ante. Naimbag ano kayat na. Kayat na, basta ay ayawan yung ante. Sige ay, padasag ano kayat na balasang kaw. Psychiatrist nga. Apayan niya't pagkitkitaan nyo kanyak, agbagtit. Ha? Ay, inisaan, anak ko. Ngam na saysaya Handak man nga pagbalinan nga bagtit na nang. Limpyo tararamidak. Awan matambo nga madi. Anya matikas ta nga ramidyo nga. Ay na anak ko, kasano mga amin kat nabayagan api manaw ni Roberto. Ngam panagriknam kat adapay la dito'y balay. Tatunggal manganta at dalata plato na nga uray awan mo't. Kano maturog ka at dalata taypungan kan ulis na iti kamam. Kat, apay, bawal nga ramidan ti kasta. Anya nga kumatimadi. Nakayukit di tagpamintal. Madmad iti ugaliyo. Hang kayo nga makaaw-awat. Mia, ipadawat mo dagito'y sapatos ni Roberto dito, yanak ka. Tawan mo't mangusar. Wano ila ko mo na isaw. Bye-bye anyo dayta. Usaran nanto no ag-awid. Ay na, di mo namnamaan ti panagawid na. Linipat na kanday siya, yanak ko. Haan nga rod. Kanayon kunto pa nga matagtagainap nga nag-awid dito eh. Hindi kuhan kat nagkasar kami kano. Anya? Ay,
Nagado dagito'y sapatos. Kan nanginan sapay dagitaw. Apay no ilakaw. Ta sigurado nga ado ti mangayat ka dagitaw. Yumalangan dagita. na- Baka ila ko yung pakit di. Nekat pangipanamon ngay. Idulin ko dya kwarto. Pati dagito'y sinilas na. Idulin ko. Tapno daw saran na no ag-awin ito'y. Anya. Insan Mia. Adda ipapaitid ni Andikan ka. Ha? Ni, anyo data nga insan? Chocolate kan bang banglaw. Amo na kanu ngamin adi mo awatan. No iso timangtid kan ka. Iso asyak kanun at timangtid kan ka. Jakpagan ano data? Bagi mo na insan? Anya, ala para kan ka nga rod. At dapay nga rod nagan mo dito'y nangikan na. Sinuratan na iti pentel pen. Tumia. Kunana. Jak awatan data. Ta sigurado nga agunget dya asawak no maamuan na nga ag-awawatak iti regalo ti sabale. Ay, apay ay akanayon mo abalik sanday ta asawa. Katawan mo't asawa minsan. Ada! Napanla ang nagtrabaho iti sa bali nga lugar. Tapno makaurnong iti pagkasaran me. Kat adda nga rod komunikasyon niya. Agte-text wano umawawag. Saan na tabise? Kan madadadalmat nga medya cellphone na idi. Baka nadadaalan ay sungahan nga makatawag. Anya. Ayun gayam insan. Kasar ni Puldo ita. Inta makisala no rabi eh. Kayat mo? Da kayo ata babalasang kayo. Adayam at makisala nga ada asawa na. Baka agsilos dya asawak. Da kayo ata babalasang kayo. Kan baka sumangpet tadta ni Roberto. Huibis nga mentadtakat. Kuna na nga agawid idi iti huibis. Kat baka tadta nga huibis. Anya. Ay na insan mapantaki day. Dagasun ka no madamdama. Bareng adda maamamum abaro ijay. Kano agkinayat kayo di mayat. Diyak nga ro umay. Saan akon nga balasang kunak lang nga ro dun? Lilay, ang tagsala. Si kamot anday. Awan pa'y latukar at salatan. Urayon pa'y nga agpatukar da. Gustong to, ano ang data ni Giteng nga? Amangan ngamin na maunaan da. Si ka talaga. Ay, sayang. Dimot ngamin imay ni kasinsing ko amiya. Ta iso ko mati isa lang. Huwag nga raw. Itay pala birbiro ka nga maumay. Di mo makita. Ay na, di na kayat ti umay. Uray kasano ti pamay ak amang pilit kan ko na. Talaga di na kaya. Malasa na balay. Tagda ka mga mangisandikin ko, ana. Uray, tagkakaingas kayo, may. Ala, napimpintas mat ni insan ko Napintas kayo, adwa. Agdo matipintas yung linlain. Bala, may kantay tagsala. Magagaran ako nagsala. Bala, sumuro ka kanya ka. Umuna ak igiteng nga. Nga. Anya, uy, urayon na ka anday. Ay sus, naglokon. Nakanang. Ay, bag nga oras mo linlain. Kuyugan naman, hindi balay dahin san mo, amiya? Anya, ala, sapay adda na ira na apapanak ita, ande. Inak itad ti order ti customer ko iti online. Ay, kunak ano awang papanam. Sayang. Pakiitid mo man lang arog kang kwa na day tuyin, nay. Ay, Nay, anyaman day tan, ande. regalo kanin sa mau. Tirno ang sandukin shorts. Nakita nga na mahilig iti tirno kay. Iso nga yung katanga man. Nungay di naman nin awatan. Kaslagay chocolate idi nga ipapaitid mo. Di na inawat. Impadawat na kanyak. Iso akin kun Kino di naman ang kaya di alam. Awang maproblema kanya, linlin. At least sana masayang. Taada ka para salo. Kasano no di naman nin awatan day ta. Kat itid naman nin kanyak. Isublikan ka Naitid na kang kadi alaan. Sika mangusarin linlin. Ay, hangko nga pagan ano data linlen. Isublim ka na andi. Ala nga minon insan. Awan magdakas na no agawat kay iti regalo. Ay, saan nga rod? Luyalak ngamin ka ni Roberto. Nawatak deta de, kaslalin ni putakon.
Ay na, di ka mang namnama iti awan. Tanarigat ti mapaay, insan. Subli anak nga ron ni Roberto. Amok nga sorpresa anak to dayjay. Kanayon ngamin nga matagtagainap ko nga nagsubli. Insan. Isu nga ibagam kay ni Andy tasardengan akon nga regregaloan. Tanong masurunak, puura kami nga itod na kanya. Naimbag nga oras mao din line. Ni, Andy, sumra ka. Oh, anyaman ta imat mo. Para kinimiya akasinsin ko mananday ta. Kumaa? Namumula di na awatan. Iso asikan ti pang tedak, len. Ha? Ala, apay ngay arigalwan na. Awatam ko malin line. Nagpintas day tabag. Ala, para kang kaday ta. Andy. Nasaba ko nga minimiya di dalang ka. Iso kumapang tedak iti day ta. Hangam, pinagsasawan na kiday. Pinabainan na. Anya. Ay, anyan day di akasinsin ko. Iso nagdiretso ako na dito'y balayaw. Len. Sayang, pa'y no sana mausar day tao. Awang mga miniinang ko apang tedak ko ma. Ay, katagihaman nak nga rod. Andy. Ay, mairamraman nak pa yun arigregaluam. Nakapanibid ka man nandito'y abay titawa, Mia. Anyat pampanunuta manakaw. Oh, Mia! Agsangit ka mo ito na nakaw. Kano nga nga sumangpot ni Roberto. Ayanan nga abay nga hamatan nga gawid. Ay na anak ko, lipate mo ni Roberto. Tadi na kan pagan ano day dyan. Ay ayatanak ni Roberto, nanang. Saan apod no day ta? Tanupod nung ay ayatan na ka. Nabayag kuman asinubyan na ka. Ngam dandanin do atawon na pimanaw. Ngam saan ang nagparparik na apuluskan ka. Kanayon ko karon nga may tagtagainap. Nagsubli ka na ito'y balay. Tagtagainap laday ta anak ko. Bunga la siguro ti kanayon apa nagpampanunot mo day ta. Nanang. Lipatom ki din anak ko. Nalabay, saan ani Roberto ti talaga para kan ka. Marik-rik na nga rod. Adalang itasidag ni Roberto. Iso nga, masapak nga rumar no bigat. Inak man agra-round ijay town. Barbarang masabat ko ijay. Agyaman ak dito'y inted mo akik alin line. Awan anyaman na anday. Sigay agawid nga rudan. Niinsan mo amiya ti umawawag. Hello anak kao. Ayan maun. Adakan di ta balay. Ay paumaya ko nanak kao. Awana pa itabalay na nang. Adak ito'y town. Kalbak ni Roberto. Ha? Roberta? Ay agtal na kamiya. Di nakrabakan iti kasta. Ay, ang peso tayo bagbagak. Nakitak ni Roberto ito'y town. Nabayag mat gayaman nga ada ito'y. Ang nignegosyo gayam ito'y. Anya? Kahit? Iawit ko ni Roberto no madamdam ay tabalay. Sige, bye. Ay, jak amo no agpaiso di imbaga anak-anakan. Nagkita da kanukin ni Roberto igi plaza. Anya? Mamimis ka unay, Roberto. Apay nga ang kangay may maijabalay me. Kuha, Mia. Itatanalpastan nga nangan, agawit ta ijabalay Ando pa'y lang dagijabadumi chay. Ewa, sana mabalin, Mia. Ha? Apay ngay? Sorry no naglibakakan kay ti kalabas. Agam kinapod no na. Sigudan nga da pamilyak. Iso di kan sinublian iti balayaw. Anya? Mag-apa kami lang iti asawa kiti nagyanak iti balayaw iti sumagmamanong aldaw. Iso sorry, wine. Anya? Iso madlangay ang mga ka nagsubsobli? Uwan, Mia. Iso lipatan na ko man. Tanabayagan alinipat ka. Abay, galinoklo ko na ka, Roberto. Abay, ayan. Awanan ba na dyan nga, Roberto? Manlolo ko.
Inururay ko iti mano nga taw-tawan. Anak nga nagpaparam iti sa balik. Ninamnamak nga agsoble nga minalalilaw naglagayam. Kunak tumit ngamin kan ka iti kalabas, alipatem unan ako. Rumwarak na lang. Naipapanam. Mabagtidak no dakit di balay nga agpampanunot. Iso nga rumwarak. Malangam di ka unay umadayo agawid ka matlada agaw. When nadalang mapangko ka sa rita. Linlin. Alang huston insan, di ka nagsangi. Sana balay, tasaan laan ni Roberto ti lalaki. Ado dita. Awagam man nga ron ni Andy. Ha? Apay ni Ande. Basta awagam. Paumayam ito balayo, insan. Sige na. Talagang umay dayjay dito Naawan trabaho na ita, niya. Undaway siguro paikit din Sige na nga ron tao, Rayak. Nagsakit nga talaga ti barukong ko. Nuam mo kumagayam nga da asawa ni Roberto. Hinaklon ko kumay din ni Andy. Iso nga gusto no umay tada ibagakan yan na. Aklon na kuntayat na. Kaya't mo matlang ni Andy nga para kanya kinsan. Ay, ikwa. Nasingpat-mat ni Andy. Nagagat pa nga baro. Isungahan nga naringat nga ayatan. Nay! Dakaon! Nay! Ada ka magahan dito niya? Andy! Ni? Naimbag tayo ka. Ay, natataka lang manan nga makita. Gimo po ka unayin. Apa nga nagsangsangit ka? Hinalilaw ni Roberto. Isungaklonan ka, Andy. Si kagayam sa nga talaga ti Destiny. I love you too, Andy. Kwa! Kasanong may dami na kinawatan ni kanilinling ngayon sa mount. Wan insan. Nabayagan nga da nagkinaawatan mi. Kat pagsasaritaan mi inton bigat ti kalay sa mi. Apay nga katsak mati mo na ngayon naram mo, Andy. Apay nga kasta. Pasensya ka na. Ngayon na ibawin ka nilinlen. Tisigod na panagayak ko kang ka. Iso nga suray. Apay nga kasta. Talaga ka di nga gasat ko ti mapapay. Apay nga. Kastaunay panagsangit ti kasinsin ko, idinamwan na ada kamin ken ni Ande manang biyanang. Nagkasar kami nga rod ken ni Ande kat kabayatan ti panaglabas ti aldaw, iniinot metla na aklon ni Mia ti gasat na. Katita, adan 5 nga anak may ken ni Ande, kat nagtalinaad ti kinasingpet na nga asawa ken ama dagiti 5 nga anak may. Nakaasawa mo ni Mia kat adamatan 2 nga anak da. Alakastaan to'y pagayam mo, Lenlen. Talaga nga awan makaibagawan no makaamoy ti agbalinaga sa titunggal maysa iti masakbayan. Adaw dagiti pasama kaditay namnamaan na dumteng. Alakit dawat ka asapay kuma. Tagnanayaw ti kinaragsakyo asa nga pamilya. Kastameten ti pamilya ti kasinsin mo ani Mia. Bueno, papagayam ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Lenlen. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. Ensorat one your nose para iti script kaniti drama ni Jenna Almoite. Agyaman kami kan Diyos tagnina kada kayo. Amen. Manang Biyanan! Di surat ngayon tayo drama ita, wano'y basa, kat manipod ka ni pagayam tayo aruhel, saan napudpud no anagan. Dear Manang Biyanang, kaya't kung istoryaan, ti kapadasa ki di baruak pailaeng, aging gaan ang asawaak.
Ada nasawak nga mawan anak may, kat adayo amadan kami iti anak iti nagbalin nga asawak. Nuwa pa kasta tinakunak, iso tibin sa binsak nga istoryaan, kanipadramakan ka. Rugyak ti agsalaysay. Day, rumor ka ka, day, Rohel. Why, nanang? Kita nyo man, numaya mo ilapurma ka mapanagaran. Ay, sus. Unay day ta na porma, manakaw. Ay, maday. Sukatam tabadom. Bado tila kay day ta. Nakaislaks kakit din. Saka nagpulo iti sabong-sabungan. Kan nakabalat ka iti sapatos. Saka nagpumada. Anya ngay day ta apostura, manakaw. Kasto'y matisigo na pa nagpurpurma. Kasla di kay pailan na iruang magkanya, nanang. Ay, maday. Palakayan nakatilang iti kasta apurmam. Nga? Agsukat ka anak ka. Kasano nga aklunan nakatibalasang nga armam do kasta ti posturam. Tawan maturn open ka. Basta komportabli ang iti kasto'y alangak, nanang. Sige, mapana ka ang tanay malumain. Ay, una yun ti anak ko. Kaslala kay nagpurpurma. Ay, nagalas ti pa nagpurpurma na. Kas di nga ron mati kaya na purmante. Abay ay alapdan nyo. Di nakla matultulad di kasinsin mo, Elvay. No pa nagpurpurma laang, ay sus. Ada yung nga atiwak di kasinsin mo. Wana tapang teenager mo ti pa nagpurpurmayo, ante. Kastoy tirumbang apurma ka anakan. Nang runa, numapmapanan ti edad. Masapol akong traem ti panaglakay. Wen no panagbakit mo, babaan iti panagpurmam. Amom nga men, Elvay, ka anakan. Madismular ti panagbakit kan panaglakay tayo. No pang bagets ti ibado tayo. Di naalala sa kitaan no senyor kan sa kagpurma iti pang grade 5 baba daw. Ibagadan to agkabaw kan takasla ubing-ubing ti panunot yun no kastante. Ay na, depende yan sa nagdadala ako na da iti Tagalog ka anakan. Ibagay mo mat ngamin iso akitaan na. Kasla sa anak abumakbakot, tanalaingak nga agpurma. Adu ati-atiwag ababalasang no pinurmaan laang ti pagsasaritaan. Agdan ti anak ko. Nay, apayakas lanalpay ti abaga masimang pay. Rohel. Awan sa hamot tinamnamak ka ni Elizabeth. Apay, binasted na kan? No binasted na ka? Ay, kat sumapul kay ti sabalay. Try and try until you succeed. Kunada nga ron. Ni Elizabeth ti kaya kong asawaan. Awanin sa bali pay. Ni Elizabeth lang. Kahit kunamat nga awan namnamam kan kuana. Anyat kunan aya. Sumapulak ka no iti sa baling armat. Tagdua-dua nga ming kanya. Amangan ka nung luluko lang. Anya, ay sus, kurang kala siguro iti diskartay anak ko. Ha? Kaya't ma, tatulungan ka. Kuyugan ka mapanagaraw. Kanya? Kababay mo ta? Ang mga no ibaga ni Elizabeth, adya makataadar iti bukod ko asaka. Ang mga no adda ma-turn off kanyak. Ay sus, apay ngamin nga ipanunutam tiar armam. Kayong positive ka day, anak ko. Basta kuyugan kan tao. Sa denaw ti balayda, kentaga ano ayaday tanga Elizabeth. Hindi, Cesar, da kayo kayam. Ay, nanang mo ka day. Wang, isuti na. Naimbag nga oras mo, kabsat. Siguro, si katiin na ti ar-armentoy anak ko, anya. Abalayan to be. Nanang. Ay, Iso ni Elizabeth. Ker Armag. Ha? Ay. Ay,
si kagayam ni Elizabeth. Ay, pasensyakan kabsat. Ay, sumrak kayo, kabsat. Umay kayo. Ay na, ay, sus, ang nay ko, ay, simakit matantingipan ka. Ha? Ay, excuse me, ay, pasensyakan kabsat. Ay, maday, sumron sa manan, ti sakit ti dyan ka. Ay, stay ito yung ngipon ka, kunak ko ba? Ay, anay ka, ay, anak ka. Una akong agawid. Ay, nasakit na talaga ti ngipon ka. Anay. Nanang, hapay nga anak kami suka yaw. Ada ka din nakabadtripan yaw. Ha? Di kan agsubli iti ayan day nga Elizabeth. Mangipabain ka. O madakas ang makitak iti day ta. Ay naanak ka, nagadudita ang mabalin mo nga armon. Dayjay pay, katawanak samot dayjay nga Elizabeth. Ay ayatak ni Elizabeth. Ay kalukwan day tangay bagbagam. Adudita ti mabalin mo nga armon. Ay, basta. Jak kayat ti katawanak nga agbalin ang manugang. Jak kayat nukunak, jak kayat. Ay na, adda na idanon kanya kadamag. May papangiti inam. Ay, di na kano kayat paraken ka. Ha? Isu nga ibagbaga ka, sumapol ka niti sa bali nga armam. Ta sigurado nga ado ti agbalin alapad na klunan ka. Basta si Katyay ayatak. Di ka sarda nga naging nga di na aklunan. Akluna, kadamot panagayat ko ken ka. Nagitilaang tattao itaglawlaw tati pampanunutek. No kasapulan nagtaray, tadirami din ta. Anya, Mapanta iti aday o lugar. Daytay lugar nga wang makibibiyang kadata. ngam amangan no niya taramidan ti inam. Ahaw, wawang bibiyang kaw. Tinapatagkag kadwata. Si Katyay ayatak Elizabeth. Oh, mangibaba inday di akasinsin mo, Elbay. Agasam, dinakdengdenggan. Agad, anyat maramidan yung nga, no isot kayat naantay. Ay mangibabain. Oray awan mapasamak akasar. Nukas metlakin ni Elizabeth tagbalin ang manugang kag. Anyalat sa dagiti kakabagyan tayo ngay. Dila nagpilpiling aminan iti inaram na. Kunada oray kumabot ano baknang. Ante narigat agsaw iti patapos sa kunada. Anyat amuyaw, ang mga no nasingpag mo day dya babae. Iso akinayat ni insan ko. Ti ko namkit day. Sigurado nga daim pakanday dyan nga Elizabeth iti anak ko. Ginayuman na siguro. Anya? Ay na, sumangputan da anak ko iti mabiit manipod abroad, honey. Ay, sakmat itatag parikot hanay. Amang ano di na kaya ti anak mo at ubi nga nga dayong umsika. Di ka madanagan. Amunan, ti may papan ka dada. Kati kayat na, agkasarta na pa man na sumangput. Ha? Agpaisaw? Wen, honey. Ninanang mo tayan ti problema. Ay, sigurado nga agungat tay chay. Di nalakit di kayat, ti panagkalay sata. Di ka madanagan ta kasaritak to ni nanang. Nanang, nagayat kayo maidis ang kaday. Inayat yung mo't day di tatang. Iso maawatan da ko mamita. Saan ko masiguro apakabasulan ti agayat. Tatungkal tao ka makari na mo itikas tayo. Tawan bibiyang ko kada kayaw. Ay na, Sukir ka. Iso ang makaammo kayaw. Nudenggan na, pagyaman na. Ngam no natangkan ti ulaw ay makaammo ka. Aramitin nyo ti kay kayatyok. Ay, nahagyaman na anak ko Ay, pasensya ka no makiasawa ak manen. Ay, sapay ko matamawatan nak. Ay na, nagsaritaan yun ti may papan iti day tabanag saan ka di nanang. Awan ti problema ko nakalangaro din. Agrubuat kayo kay di. Mapan tayo di balay ti nobyo yo. Ta siyak man ti makasarita iti inana. Ha? Agpaiso anak ko? Uwan na. No kasakulan nga alo kuyak di aramidak. Tapno maawat na kayo nga kas manub. nanang, ada kamay. Naimbag nga oras mo, kabsat. Kaya't da ka kumaama kasarita. Nanyapay lang tirumbang apagsasaritaan tayo. Kat nagdan na kayo matang iti anak ko.
Naimbag nga orasyon, nana. Siya nga'y nini ko. Anak tinubya ti anak iyo. Ha? May kami kumamakisarita iti nasaya at no ada pa nakabalen na Ay, sige. Sumber kayo. Umunod kayo. Umay kayo. Ay, pasensya kayon iti panagsasaok. Iti unag ti pagsasaritaan tayo. Jak laim pagarop nga adagayam na taer abaro nga anak ti agbalin amanugang kaw. Ay, agyaman nakatanawat yung matlang ni nanang ko nga agbali na manugang iyo. Apikit din na saan. Asino ako mangay nga agpili-pili iti agbalin nga asawa ti anak kaw. Ay, ting kayo ana na. At patsyak ngamin nga agbalin to anaragsak ni nanang ko iti sidong ti anak mo. Ta ayatan diya ti tunggal may sa. Nikaw. Baliwan taman ti saritaan ta. Addaman damaga. Anya nga diya ta? Adda ka din nubiyam. Ay, awampay mo. Agpada tangarod ta. Ay, gayam. Mabalin ka dahay nga awisan ka inton malaham. Sa dinungay. EJ Plaza. Inta agpasya. Inta mang restaurant. Kasyay. Agpag na pagnata. Ay, kat sige pagbigyan kayo. Total, awan matipapanakin to malam. Iso nga ayos lang diata. Mangan kalaeng. Di ka agbabain, Nikaw. Nikaw. Anya ngay mo titipong iti may sa babae. Kaapay nga aging gaita ket awan pa'y nobyam. Napili kan sawan. Sa anak nga napili. Napukawan ti ganas ko nga makiayan-ayat. Ngamin kat namin adungay nga nalukloko ak. Anya. Kinapudno na talo na babae tinang pasangit kanyak. Anya. Manot taw-tawon da ngay. Buente uno kan 19. Anya. Ay. Apay no padasong mo ti bakit, Nico. Bakit? Ay? Anya ti amom ngay. Mga no iti may sa abakit ti ayan ti destiny. Anya? Ang napili kan sa mga main. Saan nga ron? Saan ka napili? Di uray bakit basta managayat kan di na kay sukat. Anya. Sa anak sa pangag subli di abroad na lang. Ay, katandakan ka na ita, anak ko. Mga sawakit di sa akto ag subli. Mga sawa. Apay, adan nobyam. Kat adya. Asino nga'y? Nangigi ko na yung ay bagayo na na. Kwa. Ay, jak amuno ka sa nga ibagak daytoy anak ko. Kanya day taya? Adda ipudnukun ka anak ko. Kat sapay la kumata maawatan na. Kundi ka kumaagong ungot Kanya day ta? Makiasawa ak mutun iti mabi Sino pa asawa niya? Ano kasta, adali mo da nobyo yaw? Nabiit kami pa'y anagkin na awatan anak ko. Apay, sino ay tinobyo yaw? Kwa. Ni ko nga anak ti asawa. Anya! Nanang! Anya la sa unti tao ngay! Di kailan ka din makasapol iti sa bahay. Apay, anini ko pa'y lang ngay. Makiasawa kayo iti siyumang kao. Kahit anya ngay nga ron. Kapilitan ata ay ayatek nga ron maut. Ay, Aging inayat kamay anak ko. nanang! Kasano day tangay? Nung makiasawa kayo iti anak ni bagat kao, ay, mati ah. Di awagak ton iti tatang ti siyumang kao. Isuntumot tin takin siyumang kanya. Ay, maday nagulaw. Kahit uray anya ditan at iyawag tayo iti tunggal maysa. Tinapatag naragsak tayo amin. Yak kayat? Sumapol ka iti sa balay? Saan anin ikaw? Naggulaw. Ay dinaklapdan.
Nagrabaw ti rason ti saan mo apangayatan kinini ko apara kanya. Di saan tang agbinbin nirngas no day ti problema. Apay, ti kayat mo si kalat agragragsak. Di mo kayat nga agragsakak mat nga inam. Ha? Unfair mo ti kastangar aramidam Managing bubukod ka, tadi mo kayat nga agragsakak. Ay, nasa nakasta na lang. Ay basta! Makiasawa akin ninikaw, period. Ay, nagadwa pa kinayatam ni Nanang Paymoy. Awan dia kas na. Agpadya kami mat nga nawaya. Kano ti kinabukat na ti problema? Apay nga dia kayo? Ubing mati na kaasawaan yo. Iso nga maawatan dia kadi. Diyak ngamin kaya ti makirelasyon iti ubing ngam siya. Ta amang ano pal diangan diak tumanan. Amuyo mati naglablabasak. Wen ngam nanang di asawak ti asawaem. Kasano day tangay? No talaga, bakit ti kayat mo nga asawaan, sumapol ka dita? Adu dagiti babakit dito lugar tayo? Adu ti balo? Basta sana ni Nanang. Di naksukiran, Nico. Anya? Umayak man, anak ko. Ay, nanang, da kayo magayam. Ay, sumra kayaw. Agyabanak, adda nini ko dito'y balay da. Nabayag ngamin asaan nga imay ijay balay, anak ko. Kung saan nga imawawag apulos. Nawanan Nagluwas idi parbangaw. Nagsubli niya brown. Anya, apay nga'y asaan ang nagpakada kanyak. Yung kaila kasarita ni Bakakaon. Nakapanunod ti anak ko, Nanang. Kat pasensya kayon no nagbaliw ti panggadeng na. Mabain ka no amang ibagay iti amin kan ka. Iso asyak ti binilin na amang ibagay iti daytoy. Lipatam ka nun ni Nico. Anya, Ay, pasensya ka na talaga. Angam saan siguro ada kayo iti anak ko tinaikari para iti tunggal may sa Nanang. tamok adi nurugam ti anak mo. Tamok adi na kayat aparakan ko na. Apay akasta ka. Inawat ka para iti anak ko. Nga mapay adi nak maawat para iti anak mo. Apay. Kumusta tiri na yan, nanang? Mayata na nakaw. Nailiw-liwag kung ti pan nakapaay ko kun ayat. Tinasayatan o kasta?